Muri mai te tautōvī, maraʻa roa te nūmera o te mau horo pātete utahia i Air Tahiti Nui. ʻUa haʻapāpū ʻoia tōna tiʻaraʻa mātāmua i te fenua. I te matahiti 2022, i niʻa i nā 635,600 horo pātete tei tere mai i te fenua. Te ʻāfaraʻa o rātou tei maʻiti ia ATN, fātata te rahiraʻa o te mau manureva mea ʻī. ʻUa roaʻa ia ATN i te haʻapāpūraʻa i tōna tiʻa i te fenua Farāni. Rave rahi mau taiete e peʻapeʻa nei ia mātou, teie taime, ʻua rauʻa aʻe te mātete nō te fenua Farāni e te fenua Marite nō te mea, ʻua haʻananea atoʻahia te tereraʻa i ō rātou. I te tautōvī ra, ʻua haʻapaʻo maitaʻi mātou i tā mātou mau hoani, faʻaʻore ʻaenahia te tahi tere, faʻahoʻihia e mātou i tā rātou moni, ʻohipa faʻahiahia ia nā te mau hoani o ATN i te ʻaravihi i mua i te parau nō te fenua. Noa atu ē ʻua haʻamaraʻa atu ʻo United Airlines e ʻo Air France i tā rātou mau rereraʻa i te fenua nei, ʻua vai noa ā te taiete manureva o te fenua i tōna vairaʻa. 39.5 i niʻa i te 100 horo pātete tei tiʻaturi i taua taiete i te matahiti i maʻiri. ʻĀreʻa rā, te tuhaʻa e haʻapōiri nei te raʻi o teie taiete, te parau ia nō te mōrī, mea teiaha roa te haʻamauʻaraʻa. 7 miria i te matahiti 2019, e 10 miria i te matahiti 2022. Nā mātou ia i ʻaufau te tārahu mōrī, te 3 miria e toe ra. ʻAita noa aʻe mātou i haʻamaraʻa i te tārifa o te mau tīteti manureva. Mai te matahiti i maʻiri ʻua tauiui haere noa te tārifa o te mōrī. I te pae toʻerau o te fenua Marite tō ATN haʻapuʻe i tōna mau rereraʻa. Nō reira ʻoia i ʻiriti ai te rēni papeʻete Seattle. Tē ʻōpua nei ʻoia e ʻiriti atoʻa i te rēni papeʻete Tāpōnē. I te tau o te maʻi tōvī, ʻua tāpeʻa maitaʻi mātou i tā mātou fā, ʻaita mātou i tuʻu, tiʻaturi noa iho ā mātou e rēni pāpū te fenua Tāpōnē, nō te mau ʻōpuaraʻa rahi a te hau fenua, nō te haʻamaitaʻi atu ā te parau nō te fāriʻiraʻa rātere. E piti fā tā mātou i ʻō nei, ʻia tere maitaʻi te ʻohipa nō te pae toʻerau o te fenua Marite, e i te fenua Farāni. E tiʻa atoʻa rā, ʻia haʻapaʻo atoʻahia te rēni e tere nei i te fenua Tāina. Te rahiraʻa e tere nā te fenua Tāpōnē. Tau tāmatamataraʻa teie nō mātou. Nō reira e haʻapāpū maitaʻi mātou tō mātou tūʻatiraʻa i te tahi atu mau taiete e turu mai nei. Tē feruri faʻahou nei ā mātou nō te mea e ʻere i te mea ʻōhie. Maha manureva tā te taiete e faʻaʻohipa nei. ʻIa au te mau nūmera, e maraʻa faʻahou te faito horo pātete e tere mai i tō tātou fenua.